Kha le guai, tuni KS Lian YouTube channel panin ah March kha 25 ni in ah hong muak kik ing ei le maw. Zani in ah i gen zom ahi Laitui khua PDF Zoland te in ah a mimat vai tawh kisai in ah Laitui khuabup pen lungkim het lo ahihna dungzui in ah pen nasia takin ah lungphona khua sungah lamdim in ah hong nei ziahziah uh hi. Hih a lungphona a neihna tawh kisai in ah a video te a tawmkhat en suk masa ni maw. Hello, hello. Hello, hello. A zahtak huai Laitui khua nu le pa, u le nau kuamah ciat. Tua i tua thu tawh kisai in ah, kuamah galtai nawn lo ding a, i khua sungah meeting bawl in ah, kikaikhawm in ah, tua thu le la i vekin ah nawk khawm ding hiam, kuamah lau nawn lo ding hiam ci-in ah i mun pan tangko ung ei. Na omna mun mun pan ah khualam zuan in hong tai tek uh, hong ciah tek uh. Kikaikhawm nading pen nai 10 gei hi in ah, a nai ding, nai 2 ding hi. A mun nai 10 gei, a nai, nitak lam nai 2. Ta un, ci-in ah hong kitak uh hi. ZSU PDF Zoland te aw, Laitui ta na lakte uh. ZSU PDF Zoland te aw, Laitui ta na lakte uh. ZSU PDF Zoland te aw, Laitui ta na lakte uh. ZSU PDF Zoland te aw, Laitui ta na lakte uh. ZSU PDF Zoland te aw, Laitui ta na lakte uh. ZSU PDF Zoland te aw, Laitui ta na lakte uh. Thah kik le non that ding. Mau bi ci lai uh. Tua dan khat vei. Tua dan teng hi na Laitui khuabup cih pen a mi tawm lo veve hi. Hi a pai teng zong pen a khuabup phial in ah, a pai zong hi khin gai lo lai ding maw. Laitui pen Tedim myone sungah a tam penpen khua khat zong hi na, inn 700 a phak khit zawh pen a kum 10 dektak ban a pai khin ta ahih manin ah, tu in ah inn pen 1000 kim pha ta ding hi ci-in ah zong upmawhna tampi tak zong om maw. Tua hi na Laitui khawng pen hih bangin ah PDF Zoland in ah thakhat thu in ah mi matna ong neih takte pen, Laituite pen amau hih gambuaina hangin ah pen koikoi ah PDF ahi zong, ZRA ahi zongin ah langlek in ah, a pa ci dih a, a kihel pen tam khol lo maw. A kihel neknek om sam uh hangin ah pen gen zah liang dingin amau kihel lo zaw uh hi. Tua banah hih Laitui cih pen a paisa hun bek panin amau USDP mite Cian Khai Zi party, galkapte party-te tha a pia zaw khua khat zong ahi hi. Bang hangin ah galkapte tha pia zaw hiam cih i et tak ciangin ah pen amau galkapte a deih lua, galkapte nasep hoih lua hi, tua ci lua hi cih bangin ah a deihna hi peuhmah lo in ah, amau i Laitui mi sung panin ah galkap lamah bangci dih a za nei ci ni maw, a kihel zo mite, party kuang lui zo pen omna dungzui in ah, ei khuamipa mah hi teh, hih pa pen, hih mekuang luite pen me pia lehang i khua dingin ah na tampi ong sepsak zo ding hi cih ngimna tawh amau khuabup za ah 90 bang pen kithutuak takin ah galkapte party Cian Khai Zi a panpih mahmah khua khat zong ahi hi. Tua dungzui manin ah zong pen hih bangin ah khua nong siat tak ciangin ah amau gam buaina hangin ah mite thautawi tua lamah, tua lamah cih bangin ah a lek lua in ah om het lo in ah 90% kim bang zong pen a buai het lo in ah hih bangin ah a om lelte uh ahi hi. Tua hi na PDF Zoland in ah hih kawmkal panin ah galkap lak nading mate a thautawi ding un ah hih bangin hong kaihkhop tak uh ciangin ah pen lungkim het lo uh ahih manin ah khuazang bup kithutuak takin ah na ong sem uh ahi hi. Hih bangin ah khua khat in ah kithutuak takin ah nasepna pen a baih het lo thu khat zong ahi. Tua bek tham lo in ah, khuaneu khat hi ziau lo lai mate, miuh bang a ngah thei ding, miuh dinmun bang a tung thei ding khua khat ahihna dungzui in ah pen mimal zong tam mahmah in ah hih bangin ah kipumkhat theih pen a etteh mahmah khua khat, a etteh huai mahmah khua khat zong ahi hi. Hih galkap kilak vai hang hi ta kei leh metang khiatna ahi zong thu khat peuhpeuh ah pen khua dangdangte sangin ah kithutuak zaw hi ci leng zong kikhial lo mai ding maw. Hih bangin ah a kithutuak taktak nasepna pen a nei khua dangte zong kimu nai lo hi. Tua hi na hih Zolandte mimatte sung panin ah, social media sunga a kigen tuamtuam thu pawlkhat gensuk nuam hi hang. A masa in ah khat in ah genna ahih leh pen Zolandte in ah mimal 12 a matte sung panin ah Tuan Muang a kicipa pen a nu le pa nusiat nungah Malaysia panin ah Zogam Laitui khua ah a sanggam a naute a kem a don dingin ah a ciah ahi hi. Malaysia panin ah a vei mahmah khat in ah a gampua a om Malaysia panin ah hih sanggampa Tuan Muang i kimatna hangin ah a lunghimawh mahmah, a vei mahmah khat in ah ZFU makai lamte khat hopih in ah, hih Zolandte in ah Tuan Muan pen hong khahsak kik le uh cin hoih ding hi cih bangin ah, ngen ci ni mate. A gen tak ciangin ah pen ZFU makai khat in ah bang ci gen hiam cih leh teng 60 tawh bel lem kha thei ding hi, pia pah lian leng pen kikhahkhia ding hi cih bangin ah hih bang thu le la hong om mawk hi. Hih Zolandte in ah amau mi a deih bek hi lo a sum zong a deih hiam cih khat zong dotna om maw. Ahi zong bel lam khat panin ah pen hih bang mi kiman khit khat suahtak theih nadingin ah a mawkmawk in ah, nget sangin ah pen sum tawh hi leng pen nget dan ahi zongin ah ngah kik dan ahi zong, nuam zaw ding ahih man zong bel hi thei sam in cin maw. Zolandte bel tu laitak a nasepna uh pen sum a deih bel hi kei in ah mimal a deih ngiat hi inah, Laitui bek tham loh Muizawl lam khawngah zong, Kaptel lam cih khawngah zong kila hi. Tua bek tham lo inah, hih a paisuk a paito mate mimat tuamtuam kiman ahihnate zong kigen zeuhzeuh ahih maninah, hih tungtawn inah i et takteh Zoland tenah a mimal ngiat deih inah na a sem uh ahi hi. Ahi zongin ah hih bang sumvai thu le la hong om tak ciang pen mipi muhna panah lem het lo maw? Sum om le pen kitankhia thei ding cih hi ta mawk ahih maninah, PDF Zoland inah a mimat pen sum a deih maninah a man uh hiam cih khat pen hong om to ahih maninah hih pen hoih het lo hi. Tua hinah hih mimat vai tawh kisai inah khat inah a genna hi le pen Laitui paninah a mat uh mi 12 hi inah, Dimpi khua paninah mi thum man hi ci hi. Tua bek tham loh Valvum Kaptel paninah pawlkhat zong man uh hi cinah zong kithei hi inah, bangzah man lian cih bel, mundangte bel kithei lian lo ci hi. Tua bek lo inah, tuni mahmah inah zong pen Pimpih khuakhung paninah mawtaw nungzui a om pasal pawlkhat zong pen nektawm zong inah amau i hih theihna bangbang tawh nasem inah a omte pen lamkal paninah Pimpih khuakhungah PDF Zoland tenah amau i galkap dinginah man uh hi cinah zong kitheikhia hi. Tua banah, Kaptel khuasungah zong lut ta hi cinah zong a gen om maw, hih tawh kisai bel, a kipulak lian bel om nai sam kei inah. Tua bek lo inah Valvum bawlung suite Sezangah tu laitakinah bawlung sui om hinah tua munah a pai hi. Valvum bawlung suite zong pen a ciah lamtak uh cianginah lamkal paninah Zoland tenah na man uh hi cinah zong hong kitheikhia maw? Tua hinah tu laitakinah PDF Zoland te nasepna i et tak cianginah hih Tedim le Kawl kikal lampi dunga pai khangno a man nopte uh a man uh suak hi. Tedim le Kawlpi kikal a paisuk a pai uh teute pen a man nopte uh pawlkhat man ahihna zong kimu thei maw? Tua cianginah, Tedim naihuam sung teng pen khuakim tengah pai kawikawi mete Muizawl Mualnuam cih khua zong a pai hi cinah i gensa mah banginah hih tawh kisai inah bangzah man lian cih bel kigen thei lo maw? Laitui khua mat pen zani a gen mi 16 kithei khin hi mah leh, pawlkhatte genna bel, a kila kikkik thei zong om cinah zong a gen om maw? Hi zonginah, 12 a cih tawh 16 a cih tawh a kician siset lian inah bel, kithei khin tuan lo hi. Tua hinah hih bangin a mimat vai tawh kisai inah hi le pen PDF supporter Sian Kip Cin in bang ci gen hiam cih leh a beisa hun inah PDF Zoland inah pen Tedim lak ding galkap tha van le na kicing ta hi, kap ding bek hin sam lai hi cih a gengente uh pen a zuau uh ahihna pen tua mi lakna tungtawn inah kitheikhia hi cinah zong hong pulakkhia hi. Tua banah, ZRA le PDF Joshua Zomi inah zong bang ci gen hiam cih leh hih SAC te dona pen i minam bup phial inah i simang gai zong inah pen Kawlgam bup pen kikhel peuhmah lo ding hi. Tua ahih maninah Zogam pen koici leng khangto zaw dinga, koici leng pen daihna om zaw ding hiam cih ngaihsun inah mapang leng pen hoih zaw tham ding hi cinah zong pulakna nei hi. Tua banah bang gen beh lai hiam cih leh ZRA le inah mi a kilak lai inah pen a khuakhua pai inah hausate ZRA te kiangah kingen masa inah amau hong huhna hong vaihawmpihna tawh mi kila hi. Khua khatah, kingen zah lian, hong piak kei a le zong pen khuanungah pen bangmah kingen tuan se lo inah a lunglut a hong pai teng mah pen kila ziau zaw hi. PDF Zoland inah pen, khua hausa khangno pawlkhat kiangah pen a gen masa uh hi mah leh ahi hanginah tua tenah, mi ngahsak zo lo mate, mi ngah zo lo ahih maninah amau mahmah va pai inah khua sungah mi va ban mat gawp uh hi. Laitui pen inn 700 val a omna hi inah khangno pen 10 val man kha man uh hi inah a dang teng pen taimang uh hi. Tua khit cianginah Muizawl khua ah lut uh inah khua sungah mi thum man kha man inah a dang teng taimang uh hi. Muizawl khuathak ah pai phei kik uh inah khangno kuamah na om lawn lo taimang khin uh hi. Tua mah banginah Muallum lam zong, taimang khin uh inah Laitui zong pen sun maw zan maw khatvei lut sawm lai uh cih thu zong kiza ahih maninah zong kidophuai mahmah ahihnate zong hong genkhia inah tua banah pen Kaptel Suangzang Heilei Mualbem Vangteh lampi lama mipite pen pilvang huai mahmah hi. Nunglam inah zong lo kuan, Zo lo kuante mate 200 val a matte uh zong pen numei naupang le upa lam deuhte khah uh inah tua lo teng galkap dinginah kem den uh hi mah leh a tampi taisak kik khin uh hi ci hi. Hih bang ka gen ciangin a pen PDF Zoland a muhdah le a simmawh ka hi zenzen kei hi. Mipi in ah pen Zomi sungah kua muang zaw a, kua support zaw cih pen kitel mahmah ta hi. Spring Revolution mapangte in ah galkap ding mi ngah zo nawn lo, kuamah ut nawn lo in ah a omsa teng zong pen taikhia mang khin ahi a le pen mipi in ah sia le pha tel lo mahmah ta mate. Kuaman hong muang zo nawn lo cihna hi lel in ah za ah 70, 80 bang pen ZRA le Zomi Movement a kisupport ahi hi. Ahi hangin ah mihing bukim lo i hih mah bangin ah kicinlahna tampi om veve hi. Tua pen Zoland te in ah advantage in ah na la den uh in ah a masa lua mate, a thupi lua in ah bel kikoih khol lo zaw hi. Social media khawngah pen zuau bekbek tawh a min siasak pen PDF Zoland te hi masa den uh hi. ZRA makaite le ZRA bangci dia, amau phualpi lam panin ah mate, lai-atte ci ni, social media tungtawn in ah thu le la suahsak ciangin ah lai-atte lam panin ah pen PDF Zoland pen official takin ah minsiatsakna pen tuni tan ciang pen kinei nai het lo hi. PDF Zoland te pen amau official takin ah amau i page panin ah ZRA te minsiat nadingin ah hong gen khin uh ahi hi. Tua hi in ah ZRA te in hih bangin ah mimatna hong neihte pen KIA Zakhai galkapte kiang khawngah a kahna uh mate, training a paina uh hih bangin ah mimat dan khawng hong sin uh hiam cih pen kici nuam ta hi ci hi. Tua hi in ah hih vai tawh kisai in ah Joshua Zomi in a gen nopna hi leh pen ZRA bekbek pen PDF Zoland te in ah minsiasak, tua bek lo mipite in ah PDF Zoland te i dihamtatna, zuau phuahna, nasepnate pen kithei mahmah ta hi. Za ah 70, 80 bang pen mipite in ah kisupport lo hi. PDF Zoland pen a kideih nawn lo ahihna kimu thei hi ci-in ah zong genkhia in ah, ahi zongin ah thautawite pen a hoih kuamah ki-om lo hi in ah kisapna bel ki-om den mah hi. Tua kisapna, kicin lohna pen ZRA te i kicin lohnate pen PDF Zoland te lam panin ah hun hoih khat in ah mate, bangci dia mipi i gensiat theih nading, mipite i deih loh theih nading ci-in ah thu hoih khat in ah la kik uh in ah social media tungah official takin ah zong hong minsiasak khin uh ahi hi ci-in ah Joshua Zomi in ah PDF Zoland te i gamtat hoih loh dan tawh kisai in ah pulak khiatna hong nei hi. Hih PDF Zoland te i tu laitakin ah nasia takin ah Zogam sungah mimatna hong neihna tungtawn in ah pawlkhatte genna hi leh pen Tedim pen la dek nuam ta uh. Ahihna dungzui in ah pen nasem tuamtuam ding mate, a gal, a mai-ah galkapsak ding, galkuansak ding cih zong hi khin lo in ah kisapna tuamtuamte pen zatsuk zattoh ding ci ni mate. A sep ding bawl ding pen tam lua mahmah ding ahih manin ah tua zat dingin ah zong mimal kicin lohna hangin ah hih bangin ah thakhat thu in ah bangci dia a kilawm lo zah dong dingin ah nasepna hong neihna pen Tedim vai hang hi kha thei ding hi ci-in ah zong kigen hi. Tua hi in ah hih kido kikap Tedim lak ding vai tawh kisai in ah pen PDF Zoland te lam pan hi ta leh, mipite lam pan in ah zong bel kila dek ding hi cih ciang lian bel kiza nai lo phot maw. Ahi zongin a nung in ah CNDF galkap thugen khuan ngah khat in a genna hi leh bel a manlang thei thei in ah Tedim lak ding pen a kisawm hi ci-in ah zong hong genkhia ahih manin ah hih tuk mate guahzuk mahmah hun ma deuh in ah pen hih Tedim pen a la nuam uh hi kha dingin ah zong upmawhna tampi om maw. Hih tawh kisai in ah bel hi thei ding hi cihna ciangin ah, ei upmawhna ciang ahih manin ah mi i gensawn cih zong hi tuan kei maw. Tua milak vai le CNDF te i genna tungtawn a kipan ah PDF Zoland te i gamtatna i et tak ciangin ah pen Tedim pen nai pian ta hi kha ding in ah upmawh huai zaw cihna hi maw. Galkap lak vai tawh kisai in ah hi leh pen khua tuamtuamte zong hong pai lai kha thei ding maw. Ahi zongin ah hih Laitui vai hangin ah pen khuakim khuapamte a tamzaw pen ki-um ngam lo ding mate, kitai mangman kha ding ahih manin ah mi a mat, mi a ngah taktak ding uh pen Zoland te in ah hong baih nawn lo kha ding maw. Tua bek lo in ah a paisuk paito na leng pen matna pawlkhat nei lai uh ahih manin ah khuano lam tuamtuam pan ahi zongin ah Tedim pai ding ahi zongin ah mate, PDF Zoland te i om theihna mun le mual, amau i ukna huam sunga khangnote peuhmah pen tu laitakin ah zinsuk zintohna pen a kidop huai mahmah hun laitak zong hong suak hi. Pimpih khuakhunga a mi mat uh mate, mawtaw nungzui khat a mat uh tawh kisai in ah ahih leh pen khangthak media bangci gen lai hiam cih leh, mawtaw nungzuipa a kimat tak ciangin ah mawtaw neipa in ah zong pen, ka lawmpa, bang hangin ah hong matsak na hi uh hiam ci-in ah a dot leh pen, no mawtaw hawlte zong pen mawtaw hawl hi kei leucin hong man mang lai nung ei ci-in ah PDF Zoland te lam panin ah dawnsan ziau lai hi ci hi. Ngongtat ukna aana thuneihna mate thalmuk suangin ah nasepna deih lo in ah hih bangin ah nasepna limlim pen revolution na sem in ah om in ah bang hangin ah hih bangin ah nek tawm zong a mawtaw nungzui in ah omte mate na matsak uh pen bang hangin ah zawhthawh thuthawh thau sih theihna ong paipih sawm na hi uh hiam ci-in ah zong mipite i dotna zong tam mahmah ta hi ci-in ah Khangthak Media hih bangin ah pulakna ong neikhia hi. Tua hi in ah hih galkap kaihna tawh kisai mate milakna tawh kisai bel zan in ah i video sungah bel honpi khat gen khin hang in ah maw, hih vai tawh kisai bel gen thuah nawn dah ni. Tuni PDF Zoland te mi kaih vai tawh kisai Laitui khua khuamite lungphona nasia takin ah a neihnate uh leh mailamah khua tuamtuamte zong pai thei lai ding banah hih zinsuk zintohnate kidop mahmah huai, kikep mahmah huai hun laitak ahihna ci-in ah tuni tua zah teng tawh thuthang i gennate a mansak hi ni maw.